Abarokole bakanyija kubi, bangamba abarokole nkubaija kubi, tibaija kumpa akaruru, bako batampaire baleko, amananu galina kuba mananu. Kandi hati oruguudo obu rwaizire rukaleeta abarungi n'ababi. 100.3. Starting Monday 27th. Why get drowsy at work when you can hear this? Bagasomereire? Nigagara obwire buno tekawuule. Jamila turamukunda cyane, agira amakuru meza gukuri, ntabwo avuga amakuru gapfuye, buri kimwe cyose akivuga nk'uko gikwiriye, kandi aba abikuye ku isimu, ntabwo aba abeshya, buri kimwe cyose agikurikirana idakika ku dakika. Mwakoze cyane kuri za KDR FM, kandi Abanyarwanda mukunde KDR, niyo radiyo nziza, niyo radiyo ifite amakuru meza. Mwakoze cyane. Alright, Karuguza Development Radio, KDR FM 103 Fama KDR. Tugenda maisa abandi bahondere, tubutikire ntusigikira omunyamasi ya kibala akasozi ka Kirembo niyo tukwerereza, kandi tugenda maiso mpora n'enteeka nzeno. Ojuke nti ebiro by'okwezi 20 okwezi kuno kwenyini okwa Bwanswa omwaka gw'e2024, tukurayo ekiro kimu kyonka. Nyenkya ejja kuba eri Pasika. Kiro kya nyenkya ajja kuba ebintu bingi muno ebirikwawukana, kandi nyenkya ajja kuba ino omupiira gwa Arsenal na Manchester City, omupiira gwa maani muno kasameme, abasungi b'emipiira ekiro ekyo kijja kuba kiri kyamaani muno nabwengiga egyo Arsenal na Manchester City egyo ejja kuba eri sure deal. Abandi mutekanize kwesereka, baitu omupiira guraguba niguterwa ekiro kyajja yego omupiira gwa Kitara, kandi etalikirege Bull FC 0-0, omupiira bagwirega maliri draw 0-0. Kitara FC yasigarira kimeza haiguru ina point 44. Kitara FC Airtel Kitara FC, timu ekuheisa Bunyoro kitinisa hano hakyanga kine kya Bunyoro na wengege mukulikeyo kuli Masindi abanyakwege Masindi mukisaye abantu ege bangi mune kisaye kijwirege kyaboga kandi nkomulingo it was a good Friday, but here we are today and thank you for streaming in live, those who are on Facebook watching us, KDR FM, abanyakuli ha TikTok nanyo, thank you very much. Here we are moving, it's me Jamim behind the MIC pushing you up till 9 a.m. here on the radio live and clear. Katugende mu maiso twongere kwetegereza ebindi n'ebindi mpora mpora. Kale kaniho tuli aho, amakuru mu wiki muno gabaire mu maingi muno, omulizo muronge amakuru gabaire mu maingi muno agarukwawukana. Omukurasi wa parliament wekitinsa Dr. Emile Kugonzo wa Buyanja East ahaireyo amabaati agakwinganangana nka 10 abahala ba bodaboda ba stage ya Kirya Bicholi kuombeka ekiju kyabo ekyaba bodaboda kwemereramuga kwetangira omusala. Amabaati gagatwarwayo owekitinisa Andrew Byaruhanga Zingiza anyakuli political assistant wa Honorable Dr. Emile Kugonza. Niko amakuru gakolekya gatyo, era aba bodaboda basima basemererwa. Asante sana, thank you for that social responsibility kugaruraho abantu bawe mpora mpora. Obuturi kugenda maiso, omulizo omurungi in Kagadi, omulizo omurungi agakurugayo Kagadi, ewiki eno habaireyo okutendekwa kwa abegi abaisomero lya Mabale Secondary School mu Mabale Town Council mu district ya Kagadi. Abegi abakwinganingana 268 babaire n'omusomo ogwo kugonza ihanga lyabo, rundi kyete patriotism, nabwengiga egyo batendekerwe. Kandi amahiga ya UPDF hamwe n'abasirikale nibo bakozere omulimo guno ogw'okwongera kusomesa abasigazi abo mu isomero erya Mabale Secondary School, kurra ebintu byona bigenda maiso. Acholi Jime ogwo patron wa Patriotism Club ha isomero erya Mabale akugamba ngu abegi bakakenga kurungi muno ebyafayo bya Uganda mbere eri kana na mbere kugenda nempinduka hinduka ezizizi nizibamu hati bugubugu tekya roho ya mani muno okusanga omuntu wabamu nabamu bakubugutana. Some Ugandans, they are just jumping from nowhere, ojja kuhura nabaze ekigambo nomukaguza ekyo wabaza kyaki omanyire Uganda eno mbere erugire mbere yahika mbere kujja kugikenga oba kwaha baitoli naruga kule nabaze ekigambo nogamba wedeko. Kale katugende maisa mpora mpora, amakuru agana agandi galigata amboza KDR FM iraka liabona, kandi amakuru gakolekya kurungi muno kusikira ali head teacher wa Mabale mukuru Godfrey Musinguzi akusobora ngu mukagoko bagoboroiremu omu musomo guno, nkabo bagoboroiremu omusomo guno abakusangwa ngu abegi babu. Batungire hati ebyafaayo bya Uganda kandi bakumanya Uganda mbere eri na nambere ekugenda. Yaraganiza ngu nakigumya ngu abeegi nibaija kuba ebimwe begere kubakozesaga encwamu ezihikire, hatali kukora encwamu ezikuba ziri ezakabugutaine. Oli nakora encwamu y'okubugutana, kumbe ekyakubaire nakora akikozere bwaira, ekyakubaire natandikisa kandi nikyo nasembesayo, ebintu nibijja bigenzere ira omwasaleza. Musinguzi nagamba ati head teacher ogwo ow'essomero lyennyini erya Mabale Secondary School. I would like to thank the government for having come up with this program. It has greatly transformed the discipline of our students. Before the introduction of patriotism, we used to have several cases of vandalism of school property, which is now at its minimal. Besides, our Patriots Corps have become so useful to the community, especially during public functions, by doing a lot of work and causing order. The students themselves have learned to be more responsible and appreciate the fact that they have to love their country and contribute to its development for their own benefit and posterity. This is Otyo kandi we RDC wa Kagadi, Lilian Ruteraho, ayakulirira omulimu guno gw'okuturukya abeegi bano bamazire omusomo gwabo gwa patriotism, akabasaba ngu bairaba abasigazi bongere kwerinda muno, habwokuba buli muntu wena akakurugaya amaiso gona kugateeka ala abasigazi nabateekesa mu kukora ebintu ebitali birungi, kandi agamba bege kura encwamu ezihikire. When you are a patriotic, waaba oshomire patriotism, nomanya ekirikumanyisa. Nkimanyisa omuntu kukunda ihanga rye. When you love your country, it means you will love the people within the country, you will love what is taking place in your country, you will be someone loving your God, because there are few things one must know if you are a patriotic. One, you must love and respect your country. Okunde kandi oyegondeze omu ihanga ryawe. Okwegondeza omu ihanga ryawe nkimanyisa ki? Notekwa kukora ebirungi. Wakora ebibi, tokashemererwa mu ihanga ryawe. Ebibi nibiha? N'ebirihanga yange. Ebirungi nibiha? N'ebirihanga kundi. Otyo kale nikwo otyo byagenze bya patriotism kuli omu disitulikiti yenyini eya Kagadi. Obu turi kugenda omu maiso hano, mulizo murungi, omukurasi wa palamenti owa Bugangaizi East, Honorable Agaba Aisha Black, ahaireyo ebicooli, embibo y'ebicooli ekwinganengana ekiloguramu 2000 hali abalimi mu Kisiita Subcounty na Kisiita Town Council okulima nikwo beeze kandi batunge sente. Ebicooli bino bikahebwayo political assistant waye Fortunate Alinaitwe, ayagambire omukurasi Aisha Agaba Black akasaka embibo y'ebicooli eno kuruga ali Uganda Prison Services, kandi yasaba ngu ebicooli babibyale, batabirya baitu babibyale kandi niko baihemu esente z'okurakuranya amaka gaabo n'ebindi bya mulingo nk'ogwo. Fortunate nagamba ati: Ninshaba abantu mwena abatunga embibo egi, mutakagiguza abantu mwe hona rebe ekigendererwa kyene ekyo kugira ngu abantu ba Bugangaizi East bakurakurane. Embibo egi mugihinge, mugireberere kwerayere. Mwagiguza murabasa kutunga school fees z'abaana, mubone n'ekyokurya. Aizire ari kugabira amagomborora gona, constituency ari kugyetorora, ari kugabira era ababire basigiire ebiresigiire eri Kisiita Sub County na Kisiita Town Council babasa kutunga embibo yabo. Embibo honarebo akashaba obwire bukyari ari kutargetinga season kurungi, konka nkoku muri kumanya ebintu nibitambura mpora mpora, embibo yayishekyererigwe mu kace. So buri gomborora twantuhereza kiro 1,000 1,000 mpora mpora buri season. Honarebo baza kuba arashaka n'ababire batungire n'abatarahikweho kurungi, ogundi omurundi bahikweho kurungi. Nyowe nashemererwa munonga ahabw'okureeba Aisha Black oratuheereza embibo y'okuhinga. Mazimo yebale, kandi Mukama akuheereza omugisha kandi akuhangaze, ahabw'okuba tubire twahingire ebyitu n'omushana gwabitwire. Hati twakutayo ebi watuha, twine amasiko g'okumangwa embibo eyi watuha eraza kutugirira omugasho, twihemu school fees z'abaana bitu kandi twihemu n'ekyokurya, tubaase kubiisaho niitwe abandi abatarabaasa kwebaasa. Erizooba nagira okushemererwa kw'amaani kureba area MP waitu, Honorable Agaba Aisha Black, owabasa kutureetera embibo y'omurembe y'ebicoori. Nyowe nk'omuhingi, embibo egi nyine amasiko ngu n'embibo y'omurembe kandi embibo nsyaka kwerayere, ninza kufunaho ebyokurya by'eka yange, nshube ntundeho nfune akasente k'okwemeriza eka yange. Nyowe nashemererwa muno. Otyo kale webale muno, katugende mumaiso. Nikwo bityo bibaire okwo ebya Bugangaizi East, kandi nikwo bityo bibaire. Omwekulembeze wangala Uganda General Yoweri Kaguta Museveni Tibaburwa omulizi omurungi akulize Major General Sam Kavuma yamuteeka idaara erya Lieutenant General, Lieutenant General, kandi yayongera yamuhereza obwa komanda kugenda kudumira amahe aganyakuli kuli omu Somalia hansi ya enteekanza nyakumanyirwe nka ATMIS, African Transition Mission in Somalia. ATMIS omulizi omurungi enteekanza egi ekaijwaho amahanga ageterani ga Africa, African Union Mission in Somalia, AMISOM, kandi ibara rize nirihinduka, harimu na America, China, Faransa, Germany na Bungereza. Hanyuma baihireho sente, amahanga ago gakaihamu sente kusagika hata Africa yakikwatiramu kyonka. Amahanga ga Africa, they have been supporting Somalia to ensure they have got security and peace there ansi enteekanza nyakumanyika ya AMISOM. Enchu wamwe n'omulizi omurungi amakuru gakolekya eziroho obwo President Yoweri Kaguta Museveni obu yakulize mukuru Afande Lieutenant General Sam Okiding as the Deputy CDF, Chief of Defense Forces w'amahe ga UPDF hano mu Uganda. Niwe ajali kuli n'adumira amahe ga Somalia ansi ya enteekanza ya ATMIS. Hatibwire buno asindikireyo Lieutenant General wakulize kandi yamuteeka idaara eryo ya Lieutenant General Sam Kavuma anyakwera idaara erya Major General. Kale ojuke ngu Somalia omulizi omurungi ikaine talibanizibwa muno abatagagwa bankagunaga aba Al-Shabaab, baikaine babatalibaniza muno aba Al-Shabaab, baitu hati embeera zigenze nizigaruka mu nteeko mpora mpora. Bakyalimu baitu bali baingi muno bokuba nohurra nk'omulingo ekintu bakikwasize mpora mpora. Okay, obutukugenda maiso omulizi omurungi amboza KDR FM iraka lya bona. Amakuru agani nagani gagambire gata gakurugayo ensonda n'ensonda eziri kwawukana. Amakuru agani ngani go gatukire ira gakolekia hano nka omulingo omukurasi wa palamenti owa omukazi awanyamasi ya Kibale okitinisa Noole Nikisembo Basemera agabire ayongeire kandi agabire sente ezikuingana ingana 3 miliyoni 300,000 hali abakazi abanyakuli omu gurupu kuli omu igombora lya Bubango okurora nibahangaho projects maka gabo kukora n'amaani. Egurupu zine zatungire sente abyaro niho hali Kitanga, Rwega, Ibanda, Kisonde, Kijungo, Muhangi, Kitonya, Kirika, Bwemadi, Nyakasozi, Kasonge, Kirika, Moski, Muhangi, Moski. Kandi obwo buli gurupu netunga 200,000, abasiramu kusibika embuzi kandi abatali basiramu kusibika empuno, kandi nibazarukaniza batyo nibagenda maiso. Omukurasi Noole Nikisimbo Basemera akugenda maiso n'okusoborra ngu ekigendera kyai kyona kiri kyokurora ngu abakazi bakwataniza kandi bakora a project batakwesigama hali abasaija buli kimu kyona. So nkubekambisa ekyokubanza, abasaija mubatemu ekitiinisa, tukole n'amaani. Kandi inywe abakyala abaine esente, muleke kwefoolera abasaija banyu ngu habwokuba mufunire esente. Kyabuhabe omukazi ateekamu omusaija ekitiinisa, tanize nabo nikwo twombeke eki amaka. Nyowe nkagamba ngeri ndi mukurasa omukazi, kandi abo omu bamaama nikwo turole engeri twayongera kukanyisa entaahi omu maka. Nimbegesa, nimbahabura. Hati nyowe omuramu ogwange gunu gwokwekambisa abazaire, turatunga tuta obusobozi bw'okuherera abaana bakalema kuruga omu kirasi n'ebindi biraiziraho. Nyagamba ngu omuntu bwakuba omukaine y'ekisoro nayanguhirwa kuherera omwana. Nkwenda tukwatwe obusunduzi obw'okusiisa esente tugarre mu kugula ebisoro. Ruguudo rwa Ibanda, Bwemadi, Kasongo burura akasiisikaraga ntuteeka nka mu bajeti, musabye okwongera kulima n'engaro. Alright, tugenda maiso mboza KDR FM iraka lya bona wele kubotumbwire radio 100.3 fama. Paul Mukurasi we owegombora erya Bubango, nyakuli chairman LC3 wa Bubango, akasaba abakazi okurura nibanyigira muno mu ntekanza ya Kisembo Nowele nibasemere nabo kusangwa ekuja kubakonyera amaka gabo. Nonya ninsaba bamama na batata, leka embiba yaitu tugirorere kurungi, nikwo tugizarukanize tugende nkaha omu maiso, tutageza kufoka mulyambibo. Okuhindura mashati muteekemu murole omutumbi akusobola no baitu okusobola kanye political analysis aliwe kitinza Kisembo Basemera agaruhanga. Aha, yagamba n'abantu bongere kusagika Nole Nikisimbo Basemera. Mukurasi Mutagura niko ati yabigambire. Owekitinisa Nole Nikisimbo Basemera akaba asendekerezibwa omukonyezi wa mu bya Polipo Mike Alebanko Adieri hamu na Moses Irumba kansala akikira Bubango hamu n'abebembezi abandi. Abakazi okwo bakuzina gudigude kandi basemereirwa abakisimu Nole nibasemera kubateekamu embibe egyo kandi kurora ngu nibatandika kusibika omwaka gaabo. Tusiimire kandi Mukama amugarulireho byona byatukoleire. Ayebale muno embibo yaitu yatuhaire. Tukumusuubiza kugirolerera, bwaligaruka omurundi ogundi tulimwoleka embibo yaitu enu. Honareba kyagambire okusibika kukutuyamba ijweri nkatunda embuzi zange nagura itako omwana wange ijweri akaraba P7 na points 8 nyabona omwana wange ntasaine kumuteka mukasomero katyo katyo nyamuteka kirigwaijo nkatunda empuna ibiri zikaba nizimara. Mukama Ruhanga abateere mubaraka kandi omu buruuru Ruhanga bebembere omu kutambura kwanyu. Barakallahu fikum. Tumeshukuru sana honorable wetu, asante. Mungu ambariki vyote ambavyo ametutendea. Tumefurahi sana kumwona kwetu. Tusemereirwe muna kurora tuli naiwe hanu ngonza kusiima mama bwoli webale muno webalire ddala entandegi watusibira. KDR FM iraka lya bona byona niho kubisanga ebyo kandi tugeno maiso mpora mpora. You were live on KDR FM. Alright, polisi ya Kibale mulizo murungi weekend etaisulize omuntu abaine ateberezwa kwa musuma suspect, abaine bagonza kumwokya, abantu abaine bagonza kumumaza emere bamuite abokuiba ebicholi huko Kikonge mu Kibale Town Council ayakwasuna takenka mabara gaye baitwe ne pikipiki ya yali na yekonyeza namba UEX 05 K abantu bakagyokya nikwa makuru gakolekya kale amakuru gana gani gagambire gata ekyo kusubika enjoki abantu bakyetanire muno mu district ya Kibale as we talk right now abantu bakusubika enjoki kandi nuko bahemo obwoki nibatunda nibatunga sente zo kubaikura kusigikira hali akura ebihuka mu district ya Kibale oba senior entomology officer John Baguma akugamba ngu enjoki zinu abantu bazetanire muno kusibika abokusangwa babyaire omwanyi kandi omwanyi ogukuba guroho kikonyera n'enjoki okurora ngu nizikora ekibakweta pollination oba okujanjaza obusegwe obukukuza omwanyi guno kurungi muno. Nawe ngigegyo agambire ngu mwaka gwe 2016 abasibiki b'emwanyi bakaba bali 15 baitu hatibwire bunu mbere kubaliza ntaimao ngu atingwa abasibiki abenjoki abakulinda enjoki bakwingana ngana 13 na muno muno omwigumala lya Kyakazire Nyamarunda okuhona abakusibika enjoki bali baingi muno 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 niko Baguma akugamba. Webale munokoro omulimo gwawo mukuru Baguma senior entomology officer owa Kibale katumuliriza tugambire abikwatagana n'ebyokusibika enjoki bino. Twine abasibiki b'enjoki abakuhingura 5,000 mu district yona kandi sub county ekora kurungi iri Kyakazihire hamwe na Nyamarunda. Abasibiki bano baine emigaje ekuhingura 3,000 6,500 eri ya local, then percent esigaire nyeri improved KTB Langstroth. From our records, omusibiki akusinga yo kukora kurungi akufuna edomoro 17 ezoboki buli season. Mu mwaka twine season ibiri enjoki kituzigura kandi okoze obwire bukusinga nkene emigaje ya local okukozesa ebya bulijjo by'omukibiro. Tekaho abalimi b'omwani abamu kugamba omwani tugukuzaara it is not pollinated. So nko banisaba buli mulimi w'omwani abe n'enjoki nka omusiri gwaye oija kurora haroho enyahukana. Otio mwebale muno kukora ba Kibale district na muno muno kyanda ky'ebyobusibiki n'obulimi. Thank you for that. Abalimi b'enjoki abakusibika enjoki bali 5,000 sofa baine migaja 3,000 ye 3,000 beehives. That's good, thank you and keep it up. Katugenu maisambo za KDR FM iraka lya bona mwele muno kuba mutuliriza no kuturora nimutegera amatu n'amasimu ganywaho tugenda go maiso mpura mpura. Katugenu maisano amakuru gani gani gakoleke gata omuchi w'emisango Chief Magistrate hano mu Kibale ha worship Nazifa Namayanja asindikia rumanda 2 suspects abantu babiri abasindikia mu nkomo za Kibale habwa okuchumita omuntu kandi bakamwitirawo w'emyaka 88 Gerald Kibedi kabali mwikazi wa Bubango ku district ya Kibale amakuru gakoleki akachumitwa Matia Kamahanga w'emyaka 30 hamwe na Bruno Muhereza w'emyaka 31 bona baikazi ba Bubango omu district ya Kibale. Obujulizi obukuruga ibukoleki ngo ebiro by'okwezi 10 ebyokwezi kuno kwenyino kwa kasato trillion tumalirwa ngo bali mu kyaro kya Kabanda E omu district ya Kibale. Gerald Kibedi akachumitwa ekihirima nibekunyeza empirima kandi ngo bamuchumita kyamurugiraho okufa nabengigegyo omuramuzi atabayikize kuba nekibagamba bali mu kooti abokusangwa kotegete ina rukusa rukuliriza omusango ogwo ogw'amaani gutyo kandi abasindika mu nkomo okuharumanda. KDR FM. Ebintu obihulirre. Amakuru agandi gakolekya gata Muhammad Segirinya, omukuraso wa Kawempe North, mbetukwaliza bwire buno ataaga ali kubi muno, najanjaba mu irwaro lya Aga Khan kuli Nairobi habw'emyezi 3. Agenda naaba mpora mpora, agenda naaba mpora mpora. Muhammad Segirinya agenda naterera mpora mpora. Kusikira ali political assistant wa Muhammad Segirinya, Alex Luwemba, akugamba ngo akaruga mu irwaro agenzire kubungiraho ka Muhammad Segirinya, kandi ngo akamuleka Muhammad Segirinya nk'omurwaire atandikire kulya nabaza mpora mpora, kandi there is a significant improvement. Muhammad Segirinya mukurasi wa palamenti kandi ali mu kitebe kya NUP habwa Kawempe North. Amakuru gakolekya ataaga ali kubi muno, baitu ate abwire buno agenda atereera. Abaganda bagamba akuba ku matu, niko bagamba akuba ku matu, ngu agenda natereera, nakurora nakwetegereza ngu niwe oizire kumurora n'ebindi bya mulingo nkogo. So nabwe engigi egyo kanikwo bityo biri, ebikwatagana n'ebya Muhammad Segirinya, niko amakuru gakolekya gatyo. Yes, katugende maiso abandi bahondere hambuza KDR FM iraka lya boona. Kale amakuru agandi nagandi nga nugo gatukireira gakolekya gata. Amakuru agandi nagandi aganyakuroho gakolekya gata hambuza KDR FM iraka lya boona. Amakuru agandi aganyakuroho gakolekya Senkatibana Grace, mulizo murungi Senkatibana Grace, tenyi omukugu kuruga Toro, nabahikiyayo obuhereza, akubahikiyaho obuhereza obukwatagaine okuhereza obuhabuzi ha nsonga ezikwatagana n'amaka, najanjaba endwaire nka kandida kabwotongo n'ebindi bya mulingo nkogwo. Senkatibana Grace nakora nsonga z'amaani, abakazi n'abasaija, nagaba n'omubazi gw'oruzaaro, takutera nyege, takutera nsasi. Senkatibana Grace nakozesa omubazi oba najanjabisa omubazi ogw'ekitoro. Kiro kino kya mukaga ali awo Karuguza hanju ya Robert Semugoma, Kizizu Road haina Sunset Beach Karuguza. Isenkatibana Grace ekikuru ky'amaani muno ngu Isenkatibana Grace nanya abanyamarunda ekiro kya nyenkya kya Easter abateekanirizeeyo ekitukweta omusomo ogw'okwatagana eby'amaka n'eby'omukisiika. Kandi bagambira abaana bato obusaho kutaamu, baitu omusomo ogwo guli gw'abantu bakuru, inywenka aho Nyamarunda. Tukwagondeza ebirungi byonka byonka munimwetaba omusomo ogwo. Kale, good morning Uganda, KDR FM iraka lya bona. Kibale Town Council eyanjuire enteekaniza aba embalirwa yayo y'omwaka gw'ebyensimbi ogurukwija 2024 2025. Kibale Town Council ekubalirwamu sente zikwingana ingana obukaikuru 818 niyo budget bayina bateekanize y'omwaka gw'ebyensimbi ogurukwija 2024 2025. Amakuru gakolekya kusigikira hali omukuru Meya Sazi anyakuli secretary habwa Town Council egyo, kandi ali mukuru entebe ya kasatu, secretary habwa Town Council na muno muno ekyanda ky'ebyensimbi, secretary for administration finance and admin, mukuru Sazi Yosefu akusobora ekyanda ekisingire kutwara sente nikyo ekyabakozi administration, kandi ngo milioni 313 nizo zijja kuba behweramu enguudo, milioni 219, kandi ekyanda ky'ebyobulimi n'obusibike bukaikuru 53, ebyobwomezi bukaikuru 42, kandi ebya okujugumbya abantu bukaikuru 27. Kitiyo n'omukuru Sazi asabire nywena abaikazi ba Town Council eya Kibale okurora ngu bami nimusagika, kandi na muno muno kurora ngu nimusasulira emisoro mu bwire n'ebindi bya mulingo nkogo, habwokusangwa ngu bagonza kurora ngu abakansala bona bakwataniza hamu, kandi budget egi bagicencura kurungi muzuri sana. Madam Speaker, I beg to move the motion to lay a draft budget to this council for the year 2024-2025. The detailed copy has been circulated by the clerk of council. Madam Speaker, I beg to move. Document yenu jinaba ya mugaso muno. Mugende mugisome mugyetegereze. Butuligirabya akasegarukaho. Ekintu kyawe kyokwenda tagiremu otalyekwasa muntu wondi wewe. Mugi discussinge kurungi, mutekemu ebintu byanyu byona, nikwo byotakengero kikaguze kara omulaini ya department yacu, niko tulaika kukora ya budget yenu tugirabye buli muntu amatiye. Webale muno mukuru Saz Meya, kandi we speaker wa Kibale Town Council Tirikuna Peteralina akagamba akwetakisa kukoraho okwataniza kukora n'amaani hagati y'ekyanda ky'ebya polipo hamu n'abakozi ba gavumenti kurora ngu Kibale Town Council yongera kusemera kurungi. Nkusaba tukore hamwe, leka political wing tukwatanize, tukolere hamwe. Abagundi technical nainywe nikyo kimu, habwokuba na gavumenti ekarora nikihika kugamba abehoga ab'ebyobufuzi n'abano abakozi ba gavumenti niko bali babege nibagaidinga itwe abantu batunga obuheereza obukozire ki obuheereza obusemeriire. Tinja kwebwa kusiima ab'obusinguzi nka Kibale Town Council tuhikireho nitutunga amaizi ag'abantu baitu aba Rukindo. Amaizi Rukindo kiikaire kiri kizibu, akikiwale tanka eyo egenda tukora kurungi nk'oku mwabaireyo n'engeri ngi niyo yatusomeiremu site ezo eyo eri achievement nkooto. Amaizi ago nigasakwa abakurasi banyu ba palamenti nibo bakozire omulimo ogwo gateerete gonka ago nako ekyo nakyo kikuru muno kurora ngo akasente akakwinganingana akahumbi nkakamu 100,000 zirizo okumbeka amaizi aga Rukindo tiziri sente za ncwera nyatire kuno. Ebigambo tubiheyoga kurungi muno tubibazege kandi bagambe ntasiima ebulwagiwa mukago. Kale District Council eya Kagadi weekend mulizo murungi ekomere aba chairpersons ba committees abo bukurata oburukwahukana ak'ebyobwomeezi n'ebyenyegesa hamu n'ebya ensonga za community services kandi okukoma kukagenda kurungi muno n'obukurata obundi. Amakuru gakolekya District Council orukurata rukebemberwa Magezi Muwonge rwaikalira Kagadi Community Hall mu Town Council ya Kagadi. Eligadi Tumusime kansala wa Nyakarongo akakomwa nka chairperson wa akakurato k'ebyobwomeezi n'ebyenyegesa kandi nahayo obururu 33 nasinga Pius Byaruhanga w'egombolola lya Pacha yahiireyo obururu 26. Mu rukurata rurwo rumu Edward Birungi kansala wa Mabale kakomwa nka chairperson wa kakurato ka community services nahayo obururu 35 kandi ogwo ayala mugenzireho Leticia Nsungwa wa Kabamba yahayo obururu 23 kyali kandi okukoma kukagenda kurungi nikwo amakuru gakolekya. Yes, Mbusa nawe yayongera yakoma bakamukoma yasinga Richard Namanya mukarura ka chairperson wa finance committee mu district yenyini eya Kagadi. Mutabaruke nyuna bakomerwe kandi n'omulingo okukoma kwagenzeremo kukatana ekiro kya kabiri karuruka kaba kamani aka ka chairperson finance committee musaija Namanya Richard agarwire omugere ogwekika ekya haiguru. Tugire maiso abandi bahondere. You were live on KDR FM. Alright, amakuru agandi agandi galigatanya kumpulirize. Amakuru gakolekya okurwanangana omu maka kweyongere mu district ya Kibale. Abutabanguko bw'omu maka busayo obuteeka businge tubuli omu district ya Kibale era kiralikirize abekulembeze mu district ya Kibale niko amakuru gakolekya kiralikiriza abekulembeze mu district ya Kibale nabwekyo abanyina bwenge n'abatatabazaara inywena hamu n'abanyineka inywena mweterezo maka ganyoko. Domestic violence Kibale bagambire ekweyongerera yamani munere haiguru tibiri birungi ebimwetereze mukagoko anyakumpulirize niko ebintu bibe muzuri sana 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 sana. Abaikaze abanyabwire Katonzi Ward Mabale Town Council Kagari District bakuzina gudigu derundi gudikire kandi habwa okubombekera amaizi mu kichweka kya Bwoko. Bano bagambire owekitinisa Musa na Eric Achalo mukurasi wa parliament wa Buyaga East ayebale muno mulimo gwakozere na muno muno mukusaka kandi okurora ngo amaizi ago gagarukaho gatandika kukora ngo baikaine batalibanizibwa muno ekigami kikwatagene kya amaizi baitu hati time out ngo hakiri bakurora hakiri hare kikorwa kandi bakusima Musa na Eric Achali MP owa Buyaga East. Nsima Honorable MP waitu ogwo ow'ensonga ab'okutuyambiraniza okukola eziba lyaitu hano Nyabwire. Amazima gali twikare nitunywa amaizi mabi, amaizi galimu orukonge, amazima gali eziba likozerwe kandi amaizi marungi, abantu bona bakuleta amaizi garungi. Ndikasalina nakate mukaikuru wa hano Nyabwire. Ninsima omunyoro atukoleire iziba Musana Eric Achali ayebale muno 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 mbaita kunywa amaizi mbainingena ningasaka busaka omukaru akakuja kamuha nainya abali hanu mukamuhe. Oliver Buyaga East yona tukome Musana Eric Achali habwokuba obujunanizibwa bwa maizi tukusima muno obwebembezi bwabo kandi 2026 tuli twena itwe kyaitu kikahwa. So abantu bekitoka kya Nyabwire leka omwaka gukwija 26 watara akaruru owensonga MP waitu ogwo kuyanza abamba ntakanywaga amaizi g'omudimo Achara owensonga yatukolera ate omudimo mu kyaro kya Nyabwire East. Ntusima Achali tumwongere ekisanja. Abaana muleke kuzanira iziba mulitwanike ekintu ekikuru eziba linu tube tulienda muno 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 muno. Musana Eric Achali ayebali muno tukole iziba. Mbibyo nibyo bikuruga oku mu Nyabwire mu disitulikiti ya Kagadi. Kale aha katugende omu maiso abandi bahondere. Omukurasi wa Palamenti, sorry, the Speaker of Parliament, Sipiika wa Palamenti, Sipiika wa Palamenti ya Uganda Owekitinisa Right Honourable Anita Among Annet, the Speaker of Parliament, ayangire ensaba y'ekitebe kya Nup ey'okugamba ngu Mathias Mpuuga bamwihe ha bwa Commissioner bwa Palamenti. Mpuuga akabaho Leader of Opposition mu Palamenti kandi akujunaanwa ogw'ekobaana n'abakurasi ba NRM kandi bayetungira akahumbi kamu n'obukaikuru rusangi mu sente za Uganda. Nkawe nk'omuntu Mathias Mpuuga yatunga emiliyoni 500,000 mu sente za Uganda. Mu bbaruha ei bahandiikire ahari Sipiika ey'ebiro by'okwezi 18 eby'okwezi kuno eziteekerweho omukono Robert Kyagulanyi Ssentamu ekaba neyolekya nk'omulingo Francis Zaake niwe akugaruka mu bigere ebya Commissioner wa Palamenti kakusangwa Mathias Mpuuga aba arugiremu. Bo bakugonza Mathias Mpuuga arugemu habwokuba ngu ekintu bataikiranize nawe ngu bagamba egyo nguzi. Baitu nkwenda ngambire Sipiika wa Palamenti Anita Annet Among ayangire okusaba kw'ekitebe kya NUP, yagamba aba NUP bakanga kuhereza ebuhereza y'eibara. Ekitebe kikukanga kuhereza ebuhereza y'eibara, just nomination. Hanyuma ya nomination Parliament niyo ekoma aba commissioners abaikalira hakakurata ako aka commissioners of Parliament oba Parliamentary Commission, nikwo amakuru gakwolekya. Nabwengigi egyo omukazi onu Anita Among Annet akahandiika amateeka nagaiha mu bihandiiko by'amateeka mbibyo biri bingi muno. Administration of Parliament Cap 257 Section 2 Rule 11 Cap 4 Rules of Procedure of the Parliament of the Republic of Uganda. Yagamba nangwa aba NUP ngu okusaba kwabo tikukurabamu habwokusangwa ngu eibara ebahaireyo niryo eryo kandi erya Mathias Mpuuga obwa Commissioner bwa Parliament tibakumumwihaho obwire buno kwihaho buri Parliament niyo yonka ecwiremu. Abakurasi ba Parliament nibo bonka bacwiremu bakavotinga bakamwihamu obwesige, baitu habwa hati ngu tibasobola kumukwataho ab'ekitebe kya NUP. So nabwengigi egyo ebyo bikwongera kuleeteza okuzimba emitima mu kago ko anyakumpulirize. Amakuru agandi n'agandi nga nigo gaturukire ira gakwolekya gata. Amakuru agandi n'agandi nga nigo gaturukire ira as we talk right now. Mukuru w'entebe ya kasatu w'egombora lya Kasimbi omwereza ategeka tibaingana ali akatudde etuka amaani muno n'omuliro gukumwokya begebege ogw'amaani muno ali hakasigiri hanyuma y'aba councillors abamu n'abamu kumujunaana abokulemesa emikolere eya gavumenti n'obuheereza mu kicweka okwo ekya Kasimbi. Nibagamba ngu omuheereza ategeka tibaingana akwetaba mu bikorwa eby'obusuma hamu na okurwana entaro ezitakwetagisa. Omuheereza ategeka tibaingana okwezi okwahwera akakwatibwa kandi ataisurwa kwemerwa kwa police bond hanyuma y'okuteera omuntu bakamuhutaza akwetebwa Patrick Muhangi omwikazi wa Kitoro East mu igomora lya Kasimbi kabo kumujunaana ngu akaba ayibire pikipiki. Kwiha n'obwo omuheereza ateeka tibaingana obu yataiswirwe amakuru gakolekya ngu akaruga mu Kasimbi omwo kandi ngu poliisi ekumuhiiga kwongera kumukwata omurundi ogwa kandi. Abakansalazi abegombora eryo lyenyini erya Kasimbi abakiika Kasimbi bekulemberwe Sipiika Brian Kutegeka bakaruga Kasimbi ne bali bata bagenda kimwe aho ofisi ya mukuru w'entebe ya katano wa district ya Kibaale Godfrey Mwonge Kasanga mukagokwo bamugamba ensonga nagitahemu hura mahano bakugamba omwereza atekati baingana chairman LCC wa Kasimbi ngo afokere kintu kindi mukago nikwa makuru gakolekya orukwato rukaikaro makaga Godfrey Mwonge Kasanga aho Kibaale mwigombora bwamiramira ba councillors banyegera baropa omwereza atekati baingana nko mulingo achuiremu ensonga zona zegombora okuzirukaniriza hasimu kandi kyaletezaho okugotanya okw'emirimo n'obuheereza okwo mu igombora lyenyini erya Kasimbi. Amahano gahulire gambira akwereire mahano omwereza atekati baingana mukagoko chairman LCC wa Kasimbi ebintu kabyamufokera nkukumbisi kine ekisanja kiraba kita. Yayirukire akwemisango gye bamuteireho ate aho niho nkusumira chairman LC5 abakuvuga byatunihize nebyatugarukire mu byona bikureke sante abana Kasimbi tugume bwire bona chairman waitu akuja kyora ebintu byona bijja kuterera. Era bokuba norora nkaigombora lya Kasimbi bwire buna abantu bali bagenda sub county batakusangayo chairman siri nibetaga stamp baitu bwire bunu abanyakasimbi mutekane chairman akujagaruka mu ofisi yaye kurungi muno nkugumya abantu bakasimbi boona nti mugume timukyali nfuuzi habwa hati chairman LC5 atugumize ebintu bikujja kuko kandi muhure mutekaine. Bakamuteekaho omusango ngu akateera omuntu. Agali mazima okuteerwa kukabaho, kandi chairman ogwo katwarwa ha poliisi yatunga n'obwema bwa poliisi, kandi nikyetaagisaamu ajanjaba abantu bali. Baitu ekitebe nikitwiha isoke ha mutwe omu kuserura akasente akarajanjaba abarwaire, kandi poliisi kumuhambya, kumukwata, kumuteeka omu nkomo. Kandi na chairman wange 3 nkusaba nambere oli ohure ogumire. Chairman wawe 5 atunihize na sekunihiza ngu ensonga nizija kuhwa omu biro bitakuhingura 3. Ebintu mwabihulira, nsonga za Kasimbi, ensonga ziri za Kasimbi. Weewo ati mukuteekwa kwetereeza Banakasimbi okwo chairman kutwalira amateeka mu ngaro nibyo ebyo ebirugamu. Bukatwalira amateeka mu ngaro amagoba nigofuna, otandika kuliira amusunka enjoka mukago hakisaka niho nooliira mukago kwo. Ebintu tibyanguhire, tibiri byakusandara, kandi nikyetagisa kurora ngu bambi noyetereza kurungi muno obwire nibukyali, otherwise ebyo tibiri byokunyumiza nyina mwana akateeka akaseko hamatama mukago. Godfrey Mwonge Kasanga, chairman LC5 wa Kibaale, agambira abantu bakasimi mutekane ngu embeera yona azitahiremu, kandi ensonga za omwereza teka tibaingana najya kuzitamu zona zihwere kimu. Kale katulinde. Abo hati buno nfuna delegation ekuruga omu igombora lya Kasimbi eyebembeirwe omukuru sipiika w'igomborora, kandi baizire okuhondereza nibaine muno okwetomboita ahabw'ensonga ezagwire ali chairman Rusisiri wa Kasimbi omukuru omuhereza ategeka. Mukuru chairman akafunamu obuzibu obukoose ensonga ezabaire yokwo ka police n'amateeka nk'oku gakaba nibamujunaana ensonga ezimu n'ezimu. Baitu mbahamiize ebigambo bingi bibaziibwe, baitu nkubanihiza abantu ba Kasimbi muhumule kandi muhulire mutekaine. Ensonga zinu itwena nk'abebembezi tuziteekereho obujunanizibwa, tugenda kuteekaho oburyo bwona obukora nti ensonga ezo zaaba kurungi kandi chairman yagaruka atandike kukora emirimo ye kurungi. Okay, webale muno chairman ensonga kuzitahamu, katulire ngu nawe arayegarukamu nk'omuntu. Manye hati kyetaaga bakuyambe noyeyamba. Bagamba nkwatiraho tiguba mwetwiko mukago. Nkwatiraho tiguba mwetwiko mukago kwanya kumpulirize. Kale katugende omu maiso abandi bahondere amakuru agandi n'agandi gali gata. KDR FM Iraka lya Bona. Those who are streaming in live, thank you very much. I can see people you are on Facebook, yeah, thank you very much. Those on Facebook, thank you very much. I can see you here. And Beatrice Kajungu, Gambire Mazima, blessings. Aha, mwebale munaba KDR ekintu mukyanikire. Bukenya Francis atumbwire, fantastic. Beatrice Kajungu, aliganyira Derek alikana batown Kampala Uganda kwali nnyo nikwagambire. Isinguma Joseph, I'm listening and watching live on Facebook. Thank you very much, Isinguma Joseph. This is great, Jamil, streaming live in Kakumiro. Thank you very much, Bambi. Mwele mno kutugonza. Mugisa Rogers, watching live from Kisaigi Kakindo Kakumiro. Thank you very much for watching live, Kisaigi Kakumiro. Tugonza mno kubasima. Mwele mno. Murungi Joseph, agambire well done. Thank you. Okay. Kando nagambire niwo hono agambire I'm Julius Mayanja from Nsonga Matale sub-county Panao. I'm in Adjumani. I'm a son of Dr. Mulindwa Nsonga. Tusemere nuwe Julius Mayanja alikuli Adjumani agambire ngu akutuuliriza kano kutura natura kurungi muno live and clear. Jamil webale kutuhereza barungi Kabale Nyamarunda aroho ahulirize. Eric live in Kasambia Mubende. Eric Erickson, thank you very much. Thank you for streaming live on Facebook. Ebintu niko cyo tubitekere haidara linde mulizo murungenya kumpulirize kandi teturoho kubagambira ebikwa nibigendo maiso mpora mpora omubyona kutwaliza hamo. KDR niho twaikao otukuwa ntuhereza noturoraho. Webale manager program El Somotive ali United Arab Emirates Isaac Joffo nikwagambire alikuli United Arab Emirates. Thank you very much for streaming live, and those on Facebook nanyu, I mean those on TikTok nanyu nja kuba ningaruka kubasomera ebyanyu. Katugende go maiso mpora mpora amboza KDR FM Iraka Lyabona. KDR FM ekintu tukakianika notwakikiao kandi itwe turagamba tuta notwaikao ogwetu goligoli kubagambira kandi enchu wa mwisi kwesigeire zirizanyoko baitu mubyona mwele mno kutugonza. Just go to your search engine on TikTok, Put there KDR 100.3 FM, ojja kuba noturora live and clear. Tugende maiso abandi bahondere. Good morning. Kale. Makuru kyagandaganya kuri omulizo murungi agotasome kubangu bambi nogurukia maiso mpora mpora abantu 10 bambi bafweriroho kandi 20 baotazuma mbutando bairaho isingiro na muno muno ombichweka bya Kiganda hamuhanda gwa Kyarurangira isingiro. Michael Kananura, Traffic Police Director spokesperson, akugamba emotoka y'ekika kya Kanta namba UAP 559X niyo yagwe yabaire mu butandwa buno kandi abantu 10 bambi bafweraho 20 bautazibwa muno bakabairukiye babatwara kuri mirwaro erya Kyarurangira niho babairukize kubatwara abandi babatwara Rakai kutunga obwijanjabi bambi mahano muno anyakumpulirize. Katugeno maisa abandi bahondere. Just a short break, nja kuba ningaruka kataito muno kati nkugaruka ninkongera makuru agandi tukurumba burumba na lo ebintu nkwinire bingi muno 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 kandi byona ekikuru kya byona biri byawo byokurra ngo bami nohuliriza kano yetegereza ekinyakuroho hano nahali hano nahali hano nahali niko tasigalire nyuma baitu byona bigende muzuri sana sana sana. KDR FM iraka liyabona. Good morning. Bagasomere nikakaro bwire buno tekawule. Jamila turamukunda cyane agira amakuru meza gukuri ntabwo avuga amakuru gapfuye buri kimwe cyose akivuga nkuko gikwiriye kandi ababikuye ku simu ntabwo ababesha buri kimwe cyose agikurikirana idakika ku dakika. Mwakoze cyane kuri za KDR FM kandi abanyarwanda mukunde KDR, niyo radiyo nziza, niyo radiyo ifite amakuru meza. Mwakoze cyane. 100.3 The Sound is amazing. 100.3 100%. Oli mubanda zerero ndi mukwano n'ekibanda. KDR FM. Speedy, chikumi, bibiri, too fast, I can't slow down. Whoa. We play the classics. Who's yagala banana? Banana. Uyasolea kwenumbagana. Banana. Fetuliwe Gaza, faza, never pasta, tubadaza. It's always hot here. KDR FM. 100.3. Entertaining and educating. The station that makes you more happy. I mean, KDR FM. KDR FM. Ready to hit the motherload of classic hits? KDR FM. KDR FM. Welcome to the sound of Generation Rap. This is 100.3 FM. Dropping the most hit music. Uyasolea kwenumbagana. Fetuliwe Gaza, faza, never pasta. All the hits, the new hits. KDR FM. I wanna stay with you for the rest of my life. KDR FM. KDR FM. It's here. You're listening to KDR FM. Nosobora kututunga social media networks nka Facebook, WhatsApp, X, TikTok, Instagram hamwe n'izindi 1.3 wibale kuhuliriza. Alright, KDR FM iraka lyabona webale kubotumira radio mpora mpora mbere ukasikikire kwa otuliriza. We are in the Easter moods. We are in the Easter moods. No tulio mu Easter moods tukwetekaniriza mahumbuka ga Yesu Kristo kandi ngambire ekintu kyona kiri vibe niyo yenyini kuntiko vibe eri kuntiko vibe is there pasika abakulibata kugenda mu kyaro kusura abazaire banyu nomujya kulira pasika tukwagoniza genda kurunge. Please drive safely, drive home safely, mulibate mpora mpora, muvuge mpora mpora, mutahe businge kandi muri ebiro bikuru kurungi muno. Leka kwiruke ndima okamaliro tataire. Mind you, life is short. Life, you should take your life as gold. Please preserve your life as you drive safely. Don't drink and drive. Otanywa kano kongera okavuga motoka ako kuja kuirugiramu ekizibu kya problem. Engudo kuno bazikozere ziri nyingi muno ni district ya Kibale. Mu district ya Kibale kuno engudo bazikozere nyingi muno. Mujja kusanga yempinduka hinduka ezinyakuroho nyingi muno. Ebintu biri bingi muno bikozerwe kandi libataho iwereka kutere empaka iwa kwikaraho wawaho honka libataho. Saraho eidiro gale kangende mwigombora lya nanka kangende kunu otyo like that. So nawe engigi egyo libataho ogende aheru yetegereze district yawe eryeta atali kwikara okwo kagamba a nyowe ndi kunu tindirugayo paka paka abo bakutugamba bakozereki. Libataho akaana katabungabunga katenda nyina wako ngo nigwo amanyire kuchumba wenka atamanyire ngo ali abandi bakumanya kuchumba nokira mama waye. So nawe kyo nawe libataho nko orulengo bambi ogende kandi otusigarrawo. Okay, what's going on? Amakuru agani gagambire gataye wiki eno ojikengo tuija kubantandika program ya development space saisa tuzonyini development space program eraba netandika baitu omuchiwe misango edara lyo kubanza ahairo obwema obwa koti hali dereva wa mukuru ntebe yakatano mu district ya Kagadi ayatomeiro muntu yafa bulo mkwe salingi abo rugudo orwa Muhoro kyaterekera Ndaiga. Drive ono mulizo murungi amakuru ga kolekya akaba navuga motoka ya kika kya dabo kabini kandi akatomera tuhaise magezi ya mwitirao niko amakuru ga kolekya na wengige drive ogo ahairwa obwema obwa koti Steven akahebwa obwema obwa koti niko amakuru ga kolekya akamarayo weeks kezo harumanda mu nkomo za Mambugo baitu yahebwa obwema bwa koti kandi no muzaire owa omugenzi tuhaise nawe akagamba omwana akafa atabwaki nagumiza muno kusiba omuntu ebyo byona nikyolekya ngo akamuganyira oba yamusasira niko amakuru gakolekya gatyo. Aha, kale katugeno maiso abandi bahondere amakuru agana gandi galigata aganyakuroho mpora mpora mboza KDR FM iraka liyabona abagenzi maiso nokutusagika misa eja kuba KDR FM ebiro byokwezi musanjo okwezi okukuija mwebale muno nywena mwebale muno abasagikire mise nukubaho sente zikusorozebwa zona zikugira kubani ziherezebwayo kuli habwa Karama Proposed Parish kutekanzo mukorogo guraba ebiro byokwezi 28 okwezi okukuru kuija kwa kana niko kusakweta okwezi kwa itoigo niko amakuru gakolekya gatyo. Kale abegi omulizo murungi aba St John Secondary School mu Kibale Town Council bakahereza ebikwate ebirikwawukana hali abarwaire abali aho Kibale hairwaro kandi na abanyankomo abanyakuli mu nkomo ya government ya Kibale bekulembeirwe Resident Director St John Secondary School Beatrice Nanyonga makuru ga kolekya abegi bano bakatwarayo ebintu bingi muno esabuno abamba twara sanitary pads aba abakazi baherezayo emigati esukali omunyo obuhunga n'ebintu bya mulingo nkogo hali abanyankomo hamu n'abarwaire. Bambi, this is a good initiative ya mani muno mwebale muna ba St John Secondary School omukibale. That is the way to go. Thank you for that corporate social responsibility. Directress Madam Nanyonga webale muno kukora ekintu ekyo kandi isomero ulitekere kuntiko isomero likwiruka speed ya mani muno webale muno Madam Nanyonga Beatrice. Charity visit. We used to go and visit the prisoners, the sick. Wherever we have moved, we have been having some sessions like this, and we have learned a lot, beginning from the health center. So that's why you see we have come with something small, part of their collection. They have been collecting something ever since the Lent season started. Wow. We are encouraging that spirit, and also knowing that the way I am, there are some other people who are not okay. There are some who are in need, and therefore we need to give a hand. They are our colleagues, our relatives. Bami mwebale munaba St. John's Secondary School mukibale era barwaire n'abanyankoma balizeo na KDR FM bakasima muno abegi aba St. John's abegi bakesorozamu ebintu muwire muno bwekisibo nibasoroza mpora mpora nibasoroza mpora mpora kandi byarugwamu ebintu byomugaso bahereyo hali abarwaire abanyakula irwaru kuli ali Kibale Health Center 4 hamo n'abanyankoma abanyakuli mu nkomo za Kibalao. Nyowe nashemererwa munonga habwo kureba Aisha Buraka oratuhereza embibo yo kuhinga mazimo ye. Nkusima St. John's turi hano hairwaro kutuhereza obuyambi kesabunu yokwogya amazima bakozire muno. Nyabo kusima kwange mfune padis mukama wabo omugisa. St. John's imbasima abo ebintu mumumpereza. Ntungire pampa, ndi kurungi, omwana wange ali kurungi. Abaana b'essomero baija n'abasawo abandi batugabiraho ebintu, baitu twija kutereera. Nkusiima bampa ezi bampaire n'ebintu byona ebi bampaire. Nkusiima bampaire pampa z'abaana na sabuuni, nkubasiimira ddala, mwebale muno. Nkusiima isomero lya St John lituhaire sabuuni, Mukama abongere emikisa. Mwebale munaba St John's Secondary School Kibaale. This is a learning point. Amasomero agamu nagamu, give back to the community, please give back to the community. Amasomero agamu nagamu muleke kugamba itwe abazaire bakasaswire fees, leero nye timukakoraga nakagoba kona wadde nakamu, timukakoraho naigoba kugamba we fees zona tuzisoroize, emisala y'abatecha twagisasura, n'ebikozeso byona byasomero byona twabisasura, amaizi, masanyalazi ga generator byona tusasuye, tusigaizeho 1,000,000. 1,000,000 kati 20,000 tuzitwalire tuziguliremu abarwaire abanyakuliyo okwo abakubonaabona, like St John Secondary School. Thank you for keeping up the brand St John Secondary School, essomero eryo, kandi mnyayongera kubenda mukagokwo St John's, songa mbele, enyuma tunalolayo. Kale akatebe k'ebyokomesa, Electoral Commissioner mu Uganda bagambire parliament bakwetaaga sente zikuingana ingana akatabalika kamo 1 trillion shillings to prepare the 2026 polls here in Uganda. Niko amakuru gakolekia. Chairman wa Electoral Commission Simon Byabakama abaire nazokera omu maiso agakakurata ka parliament aka Legal and Parliamentary Affairs, akaherezayo embalirira ya katebe k'ebyokomesa ya fiscal year 2024-2025, kandi yasobora nk'omulingo abalio batandikia kweteekaniza habwakarurwaka ku mwaka gw'ekumi ibiri abiri na mukaaga, bagonza akatabalika kamu niyo otrillioni emu omulizo murungi, nizo sente zikwetagibwa, nizo sente zikwetagibwa akatabalika kamu 1 trillion shillings kuteekaniza akaruru aka omwaka gw'enkumi ibiri abiri na mukaaga. Ebintu ebiwulirire. Niko bagambire batyo. Okay, amakuru agandi n'agandi gali gatambuza KDR FM, Iraka Liabona, tugeno maiso abandi bahondere, abandi bahondere, ebindi n'ebindi biribita. Yes. Ebindi n'ebindi biribita anyakumpulirize. Okay. Amakuru agandi n'agandi gakolekya. Aha. Ekijura kigwire wiiki eno mulizo mulungi kyasisanga bambi emisiri n'amaju g'abantu, era buronzo okwo ebintu tibibaire kurungi, buronzo okwo ebintu tibibaire kurungi, buronzi ansaro ya boda eya Kibale na Kagadi, buronzo eri mu Kibale town, eri mu Kibale district. Amakuru gakolekia esomero hamu n'ekeleziya mukagoko orusuru kagenda, orusuru kagenda, kandi okwo abantu bakusaba obukonyezi kurugala abekulembezi bairaba. Nakagadi okwo abaikazi bangara mu igumula lya Kyana Isoke nao nikyo kimu ebintu biti bibaire kurungi. Niko amakuru gakurugaini golekia amaju n'emisiri y'abantu byona bigenzere haitaka. Kandi okwo omukyaro ekya Ngara, omuruka gwa Ngara mu igumbura eryenyini erya Kyana Isoke. Niko amakuru gakolekia gatyo. Good morning Uganda, KDR FM, Iraka Liabona, tugeno maiso abandi bahondere. Ikaroti Mbwire Radio, nja kuija nyongere nkweza makuru agani ngonza ati kwate bitekezo byanyu kurugo kwa heru mugama muta makuru nyikaini nsoma maingi munagaruka okana kike kinyakuroho tugeno maiso abandi bahondere mpora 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 mpora. Okay, here we go, here we go, here we go, here we go. Esimu chingwire 0778 00 28 27 hamuna line yaitu ya WhatsApp. You can drop there your voice note on WhatsApp on 0778002827. You can drop there your WhatsApp, I mean voice note on that WhatsApp line. Hamo na 0751 106777. Kantu gino maiso n'abanyakwine bitekezo banye ebinyini n'ebindi nabyo ndaba nibisoma hano kurabira mikutu eru kwawukana like TikTok n'ebindi ndaba nibisoma mpora mpora amboza KDR FM Iraka Liabona. Tugeno maiso abandi bahondere. Nimba nikutangira caller on radio Gamba. Hello. Hello Jamil. Waitu. Webale kutuhereza. Webale kuliriza mukuru. No kubaza na mani simekuruga kye guruma. Nyowe tulinesa muno abwa chamani LC0 gwa kasiyuni. Kusanga niwe natwara ebiragiro, natwara amateeka omu ngaro. Hati bw'ojja abantu we akuba nabanurira ki? Timanyire nanyowe. Nyowe nsaasire muno habwa chairman ogwo kyali kati musabire Ruhanga amukonyere ebyahi bisobole kuba nibiho. Okay. Kale Jamil. Kale webale muno kuliza caller hello. Hello. Waitu. Webale program. Webale kuliriza. Ono Sirasi Imara. Sirasi Imara. Ngamba. Ekizibu kyataire munupu kiki kweri? Nanyo tinkakikengere nkomuntu. Tinkakikengere paka baja kumalira. Katulinde 2026 turole. Ego. Kale. Kama alinda. Kale webale muno Sirasi. Kola hello. Hello. Waitu. Ni Asana Mwanta ego. Okay. Nsinge muna baire ebikwata abo bana baitu. Basingire mu. Okay. Kale bambi webale muno tugende nondi anyakula line gamba hello tulole gamba ota. Yamiru lirota. Ndiaho. Gamba na Bosco kwa Itoga. Timu Arsenal, timu Muhozi. Umushaho kedi yari karihanika. Kwishisamo katito Jamiru. Umupastori waberu uyibira impunu. Ibyeye buti byayikanka he? Byayikanka he nibyo turenda tumanya aho byayika. Kare wetu Jamiru akwendeze weekend ndunji. Na Pasika yihorere. Okay. Nyensa kale timu Arsenal. Kale webale muno Bosco Chitoga nikwagambira ati ebya pastor yaibire empuno abikahwa ekirekyo kyenyini kando bamukwasire yaija yayetonda yagenda maiso nokule halyale habyona murundi gumu niko byabaire tugende nonde mukuru Jamil webale tichenjule amakowa gakufa mu Uganda tumanyisa ono John Chamalyanti nkusimye programu yawe. Tujigonza muno kandi tujibeera John Chamalyanti. Kale webale muno John Chamalyanti ondi Jamiru walirota sebo ndiawo ugonoka koza yigayaza makana kawe mpira ntura programu yawe munonga ubudache kantu batugishitamireho tukagirgaho mazima we bari obuhereza obwo we bare mazima kandi no kuteka mutimbagano yona tukaguma tukureba ntubareba mwena hati mwena tubetegerize tanga abahereza omugisha ubwo yasigara kakoza yigayaza makana kawe mpira ya motoka. Okay, webale muno kakoza yigayaza kola hello. Hello. KDR. Edward Kakimbara. Ati mami Jamiru kimire muna program. Ati wabura manyisaba maisha of opposition. Ijadi kuba omwali opposition na movement na takora kuyo musajja ogusese azire kandi baleme kumuna kandi bakwenire sima muno. Waba no opposition na na government ero. Twale no mukisa kuno gukema ya onale bukasaija. Bagamba ati abanyoro ababa abateseka baitu wahangare keibaki. Kale webale muno musajja mukuru guruga kwa Kimbara Edward watabarukiso kuchinsa matiya kasaija kandi okura nomulingo bajja kone bamutangira mu ekiro kya today hati buno kale tugende nondanya kula radio kole hala Jamiru rairo kurungi obwe ni mwalimu Joseph ego ati ni kintumeze kura programu ya bindike ni Maranda. Mazima gari ni programu ya bindike bagenda nyo. Okay. Kora nongeye mazima gari. Kale TikTok ikaileta roho leka tugende nondi kola hello. Arija mimi. Waitu. Wale kuhere. Wale kuliriza. Kata Fatumani mukalongo. Meja miru simire mpeza yangu. Okay, kale webale muno. Hello Jamil wabaye kutuhereza. Webale kuliriza. Hano barongeka bayi Nyamaronda. Ego. Bamisimire muno programu yawe. Bambi ngonza kusima nisomere eryo abegi abe bale kuheza cyara abanyankoma abo. Obuyambi. St John's. Umanyire we bagamba atakagitahaga ni waseka. Beti kuri government yabali munkomo bona ngo babakozire imisango. Okay. Jamiru webale kuhereza ono birungi cyazo katoka. Ningonzo kusima entekaniza yawe ikairo okuruga sawa 12 ndo nkulirize. Ego. Tuloto kubarora live on YouTube, TikTok, Facebook. Mwebale kintu kukihanika. Ego. Ningonzo kusima abakulasi betu aba paramenti. Beebale muno obuheereza oburungi bwebakuhikyaho abantu. Okay. Kale. Webale muno bambi. Caller hello. KDR hello. Sorry. Owaitu. Webale kukuliriza. Nabaire Mwinganiza. Mwinganiza. Kakumiro. Ati Mister Wana Jamiru, nyowe nsiimire omukazi oli owa Hagada eyaganyiire omunyankomo bambi bamutaisule. Okay. Kale bambi. Kale bambi webale muno kukuliriza. Caller hello. Sorry garukamu otere hello. Hello. Waitu. Mwereza Muwonge nterere Kasosa. Ego. Yebale Mister Jamil. Webale kukuliriza. Dokita Emile Kugonza ano ibere biro binu. Akanzaali atekeiremu akaali first class. Awo ni ataiya akalira ataiya buleti. Okay. Na minisita Kasaija katumugonze kirungi. Atamutiina niwe ntiina nyowe. Atatiina Kasaija niwe otiina. Nyenka ikawo n'omu ofiisi ye Kampala okwo. Otyo? Musaija ogwo mwingi abandi bagaya baitu musaija waitu. Muraira muno. Okwenda ikeyo. Kale webale muno. Musaija atabarukiza ow'ekitiinisa Matia Kasaija kandi yagamba musaija mwingi muno n'omu ofiisi ye yakagyaya batamutiina nibaatiina we. Nikwo agambira batatiina Kasaija nibaatiina. Yagamba ow'ekitiinisa Kasaija mina ow'ekitiinisa Dokita Emile Kugonza ngu akanzaali niko yongeramu ngu onoibeseze muno ngu yongeramu ni hao henyini. Hello Jamil, webale program. Webale kuliriza. Naro muhereza hebwa hanu manyinya. Oyireho ensonga z'omuhereza ategeka tibahinga ezo. Abakasimba abo baine nk'oku bamwekiikiremu. So nikyo kurora ngu bakwikara nibamutalibaniza nibamutalibaniza. Nobwokuba nofollowinga ebigambo bya bakansalazi na speaker. Abamugirire mwa chairman LC5. Embaza yabo okugihurira nk'oku babazamuga. Then na chairman LC5 nawe nk'oku yabalisa. So hariho ensonga hagati omwo ezitakukengeka kurungi. Barazimara. Mu byona Mukama ngo obusobozi busaka aroho. Busaye kitawa. Kale barazimara murazimara. Undi gamba trole tugeno maiso ambo za KDR FM iraka lya bona. Yes Mr. Jamil. Wanji. Webale kuhereza. Webale kuliriza. Ono muhereza tumusime nkasanga kuno kuruga Kituru Kaboyi. Ati nyumba inimbaza omusajja ogwo bagamba kyemaana ogwo. Ogwo kweri muhereza ogwo kaba describingire ibara nibateeka muno omuhereza. Ogwo tali muhereza abo kuba ebintu biri nibyo Mukama wange obusobozi bisaka atwegesa. Abamuhereza. Kale sigara ohereza. Kale webale muno kukuliriza abamuhereza ategeka tibaingana era tumumanyi muno nk'omuhereza mukago niko tumumanyire. Yes Mr. Jamil. Wanji. Ono balize na munyoro driver bagamba omuseza atandikira mwaye. Ego. Abwachi Aisa nagenda gabira abahandi. Naleka abo mwaye hano muitanziga akatundu henyini kandi ni hamaka gaego na gali. Otyo. Baliyo ni babona baitu wagabira abahandi. Aisha Gaba Black Honorable Member of Parliament wa Bugangaizi East. Abantu bakugamba omuseza atandikira owe okagabira ota abantu bakisita waleka abo mu kyaro kyawo henyini n'amaka mberi gali wagenda kugabira abantu abandi rundi nyakarwa mutakwekamba tinkumanya baitu wakagaba atyo ebikyole embibo niho ati yagigabire. Ondi Jamiru webale program. Ego. Ono musabo gwaranka bulikiro. Ego. Nsasire na chairman wa Kasimbi. Baitu katumusabire bijja kuwa. Buseye kitawa. Katusigareho tuhulirize. Webale muno kutumbura. Kola hello. Sorry yakubipingura tuganyirawo bambi orabipinganye enkia. Onda nyakwetekaniza line. Mr. Jamiru webale kuhereza. Webale kuliriza. Mahereza kuganyira kuruga kachu. Baitu saa zino ndi Nyamigisa. Okay. Bukinda. Okay. Ati Mr. Jamiru manyira abaganda batahano n'orufumo orugamba. Nti enjovu biwe zirwanira obusubi bwe bonaabona. Yesebo. Kati fe abanopu we baba balwana. Bwe buwanguzi bwa NRM ate kwe kusanyuka. Era tuba tusaba obusabi beeyongere kubanga batabuka. Ffe tubeere nga tudda waggulu. Ane Mr. Jamiru mwebale kututeeka waggulu bwe mutyo. Wakeda streaming live wano ku Facebook. Okay. Fanayo. Kyo kiri ekintu kigenze waggulu nnyo. Okay. Mwebalire ddala. Kale bambi. Mwebale muno kusima abantu bakutusima muno KDR tugitekere ku ntikko nti ekintu niho level niha heri kandi. Nikwo tutyo tuli itwe. Mwebale muno abakuturora live where you are, where you are best. Mwebale muno bambe, kandi itwe turi okwikara naitwe nitwongera maiso kubahereza, ntubagumya ngu ebintu tujja kubikaza tutyo ha level mpora mpora. Ebintu tukuja kubikaza tutyo tubitekere ha level mpora mpora. Aha. Kale Busobozi Kyomuhendo agambire Jamil oli so motivative. Webale muno. Busobozi Kyomuhendo nti abandi bahondere from live from Qatar. Kale webale muno kukuliriza n'okuturora live where you are. Songa mbele. Ondi anyakuli ha line turaba ntukutangira ekitekezo kyawe kyoine, nikwo tweyongereyo mpora mpora, tukimanya ngu abantu muro mutulirize. Kale katutunga ono. Kurungi. Ni Dyabwore. Ndi hano live Qatar. Nkusiima bambi, mwebale kuhereza. Okay. Ono Inidi Ngarukire Jamil, nyongera ninsiima aba St John's Secondary School. Okay. Bebale omutima omurungi ogw'okugaba, ogw'okubungira abarwaire, abahairwaro n'abanyankomo, bambi bebale n'okwegesa abaana omutima gw'okugaba, bebale bambi. Okay. Mukama abahe omugisa. Okay. Kale webale muno bambi. Agambire alikuli alikata. Webale muno kutuliriza Inidi alikata. Ekintu niyo level tuli aho. Omulirizo omurungi anyakumpuliriza KDR FM tukalihanika kandi tindachwe ensaro kuhingura aho. Tinkujja kuhingura aho habwakya lero akwatu kwetekanza kugenda mu program ya Development Space karawulirize Otaruga Radio Iraka lya Bona. Ekiro kya today kutankana saa 9 eza musana abantu abarukwawukana basagiki abarukwawukana ba mapikipiki abemotoka bona batekaniza okutangirira Oweki Matia Kasaija minister w'ebyensimbi habo kumutabarukia bakumutangira kugaruka munuka kurungi muno kandi aina obwesige kuruga mwa president ayongere kumukwasa enkasi nka minister w'ebyensimbi. Ekiro kya abantu bakuruga kya Kazire Nyamarunda abantu bakuruga nka bona bakuja kutangira Owekinsa Matia Kasaija ne bagamba wewawo songa mbele songa mbele songa mbele ni hao. Kandi saa 9 kuli Kitoma niho bakujja kuba ne bamutangirira Kitoma muhanda gwa Kolasi baije batyo akasalaba mbabo bali akabanda baije ngangi kutaa mtauni yona Karuguza kutandika na saa 9 kuli Kitoma niho bajja kuba ne bamutangirira Owek Matia Kasaija. Tibyangwire bantu inywe nyowe nko omuntu ankwenda kubagambira it is not easy to be appointed a minister for finance kandi bakakongera ekisanja kindi. President akakora reshuffle akongera akakora akakugarao akongera akakora reshuffle akongera akakugarao akakora reshuffle akongera akakugarao hati rero bojo okuba noyendota. So na wengi gegyo today abanakibala banabuyanja bajja kuba ne batangira Owekitinsa Matia Kasaija kumoleka engonzi ayebale muno butabaswaza kakuba mwawulire ayibire bamusibire tabaswaize alinzire kitinisa kyanyu kurungi muno kandi wewawo abantu abandi bakusagamba binkwatireke baitu kulinde kitinisa kyanyu inyo abakirini muterera karuru mwakamuhereza hata akagaruka aina ofisi egi agiri muna hati byakubaire birungi konka kandi masimererwa konka ekiro kya hati. So nabwe tukalo tulirize mtarugaya. Here comes in Martha Mukasa na gamba nti busy it's a busy day today where you are, it's a busy day ntetekaniza Pasaka. Good morning. Black Magic Entertainment, baby. Brian Beats. Tofayo kubyesilina, kasta kasmairo nkalina, abo yo njirina, mukisa kukwe kwe yatolwalo mubinema. When I say sorry, never deny. Don't do that. Tochikola chiyinza okunzita. Baby wakwata nnyo obwongo, woneka mwaka wowo, nekampunira ku mwoyo, njagala kunywa ku lwendo. Naye oba busy, busy, oli busy, busy. Mubango naye oba busy, busy, oli busy, busy, manya wotalindota, yeah, nga buli kyoyo yandeta. Daddy, you're gonna kill somebody. The way you talking dirty makes you look so funny. Yadorolo mubinema. When I say sorry, never deny. Don't do that. Tokikola kiyinza okunzita. Ngiyo eti Ronaldo, kono nafuka bodyguard commando. When nayimbira sango, kati tugenda ku vacation mu Bangkok. Naye oba busy, busy, oli busy, busy, manya wotalindota. Yeah, nga buli kyoyo yandeta. Brandon, Chikole. Nosobora kututunga social media networks nka Facebook, WhatsApp, X, TikTok, Instagram.